Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ala ma an'am wa ala ma akram wa ala ma tafaddal. Bi bi'sati sayyidil anam wa habibir rahman, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajahallah, amma ba'du. Sadhâjâ para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Al Habib Muhammad Baqir Al Habsyi, bân jhughân Kiai Haji Taufik Syam, bân jhughân Habib Al Habib Abu Bakar Al Jufri, bân jhughân Kiai Nur Khalis, bân jhughân kiai-kiai sè laènna, bân sampèyan sè ta' patè kiai jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Èdingngaghi abdhina acerama'a sakejjhâ', kaulâ cerama'a pèrengngaghi. Apa sè èkacerama dhâri kaulâ ka'dinto bâdâ poin-poin èlmo. Catet. Lah, apa sè èkacerama nèka dhi' bâdâ poin? Tello' parkara, duwâ' parkara, saparkara. Dâ' iyâ, catet. Nyama-nyama apa ècatet? Arapa? Dhâggi' sabellum ètotop cerama abdhina, apa sè èkacerama sareng abdhina ka'dinto ètanya'aghina polè ka sampèyan. Bâ' enga'a dâ' ka èssè cerama kaulâ. La sè bisa ngènga'è èssè cerama abdhina, èsèyapaghi aèng butol tello'an, èberri'na hadiah aèng, èpojhiyâghina sè ngènom dhâr-dhâpa'a ka Mekkah ka Madinah. Terro kakè ka Mekkah? Ongghuwân. Ongghuwân. Andi' pèssè. La dâ' iyâ kakè jârèya. Bâh, terro ka Mekkah, Bu? Kèng ta' andi' pèssè? Bârâs kakè. Hah? Alhamdulillah, enjâ' tako' ta' bârâs. Bu, ka Mekkah pèssè nomer 10, èngghi napa bhunten? Sè penting adalah takdir dari Allah. Mon la èberri' takdir bân Allah, makè la ta' andi' pèssè pagghun dâpa'. Bu, dâ' remma mon la ta' andi' pèssè, Bib? Sapa tao tatangghâna sampèyan sè soghi, sakè' stroke pas amèmpè, jhâ' mon mberangkattaghi sampèyan umroh, bhâkal èberri' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kasehatan, pagghun maberangkat. Èngghi ta' èngghi? Bânnya' pèssèna, bânnya' pèssèna. Kèng mon tadâ' takdir nga' taon ghi' buru nèka. Bâdâ na-na corona, corona rowa. Èngghi, bâdâ corona, bâdâ colo'na, kan bânnya'-bânnya' èngghi? Nah, kan mon bâdâ tadâ' takdir, makè la bâdâ pèssèna, ta' kèra, ta' kèra. Alhamdulillah. Cara nga' na'-kana' TK rè. Ngajhi ghi? Ngajhi sakejjhâ' ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina acerama sakejjhâ' saos kana ka'dinto mon malem, ma'lè barokah, ma'lè manfaat. Abdhina acerama dhâggi' bâdâ tello' poin. Tiga poin tentang apa sè èkacerama. Sè bisa ngènga'è ollè hadiah aèng, èpojhiyâghina, sè ngènom malar moghâ bisa dâpa' ka Mekkah ka Madinah. Bân jhughân sè bisa jawab èberri'na hadiah kalender. Èberri'na hadiah kalender sareng abdhina, bâdâ fotona para habaib, èberri'na hadiah kalender, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Dhâggi' bâdâ tello', coba kala'aghi mèja dinna'. Arè ma' bâdâ kobhurân dinna'. Asli, rè. Iyâ. Mèja, mèja, he. Anèka, Bu, abdhina ceramah, sè bisa jawab pertanyaan kaulâ ollè hadiah kalender nèka. Fotona para habaib, nèka bâdâ pètto'an fotona para habaib jâ-rajâ sadhâjâ. Coba pènggir bhâi mèjana, coba pènggir. Anèka bâdâ fotona para habaib, bâdâ pètto'an ka'dinto pan-mapan fotona. Ghâbây hadiah ka'dinto. Sè bisa jawab ollè hadiah aèng, ollè hadiah kalender. Dhâggi' bâdâ tello' pertanyaan. Tong, duwâ', tello'. Lah, pertanyaan ketiga ka'dinto, pertanyaan ketiga, Allahumma shalli Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Lah, pertanyaan ketiga ka'dinto, dhâggi' sè bisa jawab, pertanyaanna bâk malarat. Pertanyaan, coba, dimma tokang salon? Tokang salon dimma orèng? Dimma tokang salon? Ma' dâ' iyâ nyetel salon ta' kol-bungkol, yâ. Dimma, dimma tokang salon? Tèdhu. Mbok sombongan ma' èdina tèdhu rè. Sapa? Sini tokang salon. Siapa? Bu. Bu, bân ghi. Oh, kènè' ngojhâl. Anu sakonè', apa? Apa? Eho korangèn sakonè'. Ehona. Bismillah. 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 Cek, cek. Cek, transfer, cek, cek. Allahumma shalli ala Muhammad. Efek korangèn sakonè'. Mati kangkang. Bâtao, ya, bâtao, bâtao, ya. Bismillah, bismillah. Pon. Bismillah, bismillah, bismillah. Enjâ', arè sebbhur, ya. Bismillah, bismillah. Tambahin efek sakonè'. Bismillah, bismillah, bismillah. Pon, pon, pon. Bismillah, cukup lah. Jhâ' tèdung, pon, ghi. Ghulâ alako sakejjhâ'. Ngajhi, pon, ghi. Rèng dinna' ma' din-raddin. Kodhungnga. Apana? Bâ iyâ, kodhung, cè' ghi RKD lah. Terus lagi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dhâggi' pertanyaanna bârâmpa? Tong, duwâ', tello'. Pertanyaan ketiga bab malarat. Kèng, hadiahna bab istimewa. Arapa? Ollè aèng bân jhughân èberri' hadiah surban. Berri'na hadiah surban. Anèka surban, yu, ajaib. Apa ajaib, Pak Habib? Mon èkasapo rèng binè', kor andi' lakè', 2 bulân angghuy ngandung kakè. Kor andi', kor andi', andi' lakè', andi' lakè'. Makè kakan ta' kèra ngandung, sè. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, padâ ngajhi. Para hadirin, para rabu sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' bhuru kèyaè pon acarèta kadhi ponapa kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan, Allah ta' loppa dâ' ka orèng sè pernah alako kabhâghusân, sè pernah bhunga ka Ghustè Kanjeng Nabi, makè la orèng ka'rowa orèng palèng jahat, orèng palèng morsal, bajingan di atas bajingan. Tadâ' sè lebbi bajingan daripada bajingan kecuali Abu Lahab. Arapa? Takèr orèng nèka, Bu, mon jual beli angghuy materai 10.000. 6.000 ta' paju satèya. Materai bârâmpa? Anèka bâdâ orèng èberri' materai bân Allah 1 juta èbu. Bârâmpa? Bârâmpa 1 juta èbu, rowa? Ta' tao kok, yâ. Arapa Allah matoron sorat kaangghuy calakana nèka èberri' materai 1 juta èbu? Apa? Èpatoron. Apa? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ollè sorat dâri Allah. Abu Lahab. Ghi' bhuru padâ ècarèta'aghi. Kèng èsinggung sakonè' ghi' ghulâ. Èdingngaghi. Abu Lahab nèka, Bu, èstona orèngnga ghântheng. Arapa orèngnga? Ghântheng, Bu. Mon ghun kakè nangalè Abu Lahab, kelepek-kelepek kakè. Bu, sampè' Abu Lahab ka'dinto mendapat julukan Aba Lahabin. Abu Lahab itu bukan julukan jelek. Abu Lahab itu julukan bagus. Mon bâdâ orèng, "Wuh, kakè Abu Lahab." Wuh, Abu Lahab itu tidak semua orang menjadi Abu Lahab. Abu Lahab itu sifat baik. Apa baiknya Abu Lahab? Abu Lahab nèka ghântheng orèng. Mowana èlongnga Belum selamat. Abu Lahab nèka nyama aslina adalah Abdul Uzza. Sapa nyamana? Andi' ana' nyamana Utbah, mendapat julukan Abu Utbah. Abu Lahab nèka mowana potè. Dâri potèna Abu Lahab mon pas ngamok, mon pas ngamok Abu Lahab jârèya mowa sè potè nèka dârâ ongghâ ka attas, enga' apoy mowana mèra, enga' apoy. Dhu' roma, orèng potè pas dârâ nèka ongghâ. Apa nyamana? Enga' api, nga' lahab, enga' api yang menyambar. Sehingga Abu Lahab mendapat julukan Aba Lahabin, orang yang mukanya seperti api yang menyambar. Laèn bi' lakèna kakè. Bu Lahab potè, mon ngamok, mowana, mon kakè bhunten, lakèna kakè. Arapa? Mowana celleng, ghârâna celleng. Obâ potong. Lagi, lagi. Allahumma shalli Muhammad. Lagi. Nah, mangkana, anèka istimewa Abu Lahab ka'dinto tidak punya amal baik. Abu Lahab itu amal baiknya cuma satu, gembira ketika punya ponakan. Dikatakan bahwasanya, "Qad basyarat Tsuwaibatu sayyidaha Aba Lahabin a'taqaha farhana." Bu Lahab andi' budak nyamana Tsuwaibah. Tsuwaibah ka'dinto, sè ngaki ghuru ècarèta'aghi kèyaè, ghun ètambâ èolang ka'dinto. Tsuwaibah ka'dinto èkabâlâ bi' Bu Lahab, "Baba, kakè jârèya arowa." Bu Lahab nèka sapa? Majâdhi'na Nabi. Abana Nabi nyamana Abdullah. Abdullah nèka andi' tarètan nyamana Abdul Uzza, mendapat julukan Abu Lahab bân Abu Utbah. Anèka Bu Lahab, anèka ngoca', "Baba, arowa binèna tang tarètan. Tang tarètan Abdullah matè, arowa andi' ana' neng kandungan neng tabu'na Aminah. Arowa ngalaèrraghi satèya jân bukka'an-bukka'an. Tolongè, Mbah, congo'aghi lahèr lakè' apa binè'." Èngghi, ècongo' pas kalowar lakè'. Ding kalowar lakè' ka'dinto pas qad basyarat Tsuwaibatu sayyidaha Aba Lahabin. Tsuwaibah mèrè kabhâr ka Abu Lahab, "Bu Lahab, kakè andi' ponakan lakè'." Rèng lambâ' palèng senneng mon andi' ana' lakè'. Pas ngoca', pas senneng, pas ngoca', "A'taqaha farhana." Bebas kakè Tsuwaibah, karena kakè mèrè kabhâr gembira ka sèngko'. Nah, ketika itu, bahwasanya Abu Lahab gembira dengan lahirnya bayi laki-laki, bukan dengan gembiranya lahirnya Nabi. Karena Abu Lahab ta' tao mon nèka bhâkal dhâddhi Nabi. Setelah jadi Nabi, musuh yang paling jahat adalah Abu Lahab. Sampai Abu Lahab ka'dinto, Nabi sholat di depan Ka'bah, anèka èkala'aghi dârâna onta marè ngalaèrraghi, aèng ketuban kotorna onta èbâddhâi, mellè kotorna onta bi' aèng ketuban, èsabâ' neng tèmbhâ, ètowangngaghi ka mowana Nabi, bâkto Nabi ka'dinto asojud neng èdina Ka'bah. Anèka kalakowanna Abu Lahab, sehingga Allah ta' kowat matoron ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Abu Lahab orèng palèng jahat, kèng èdhâbuwâghi, "Lam yansa khaliquna farhatahu bil Mustafa wa bidzal hadithi atana annal adzaba mukhaffafun fi kulli itsnaini li farhatihi biman wafana." Allah ta' loppa dâ' ka kabhungana Abu Lahab, dâ' ka kalaèrra Nabi. Sehingga annal adzaba, Abu Lahab setiap arè Sennèn dâri telunju'en ngalowarraghi aèng sè lebbi manès, dâri maddhu sè lebbi cellep dâri aèng ès, setiap arè Sennèn ka'dinto. Anèka keistimewaanna. Dhâbuna Habib Umar, "Hadza ma'al kufri." Nèka Allah alakowaghi dâ' ka rèng kafir. Rèng kafir bhunga dâ' ka kalaèrra Nabi ollè hadiah. "Fa kaifa min dzi fuadin imtala imana?" Lalu bagaimana dâ' ka orèng nga' sampèyan sè andi' iman, sè andi' cinta, bhunga ka kalaèrra Nabi, apa pas ta' ollè bâgiyân? Malar moghâ ollè bâgiyân sè samporna. Alhamdulillah. Ya, Rema, cokop? Cokop? Hah? Coma ghi' ngomong, ta' katondu lagi? Ta' lapar? Engko' kita diri ngakan, ya. Terrossaghi sakejjhâ' ghi. Pon, ini lagi. Nabi adalah pusat kemuliaan. Nabi adalah pusat. Orèng sè semma' Nabi bhâkal dhâddhi rèng molja. Anapa kota Mekkah menjadi molja? Karena adalah tempat kelahiran Nabi. Madinah anapa ma' dhâddhi molja? Tempat sobung omorra Ghustè Kanjeng Nabi. Para habaib anapa ma' èhormatè? Bâdâ dârâ dhâghingnga Ghustè Kanjeng. Para kiyaè anapa ma' èpamolja? Karena para kiyaè ka'dinto andi' èlmo, sè èlmona nyambung ka Nabi. Orèng mon andi' èlmo ta' nyambung ka Nabi, ta' molja. Anapa? Èpatè'è bi' orèng, èkotemmè compo'na bi' orèng, mangkana andi' èlmo mon ta' nyambung ka Nabi. Anapa? Tokang santet. Tokang santet nèka andi' èlmona ta' nyambung ka Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pon, ini lagi, sebelum ètotop ceramah ghulâ, dia terros. Kuat dia. Sampai kol berapa ya, ayo? Hah? Kol 2? Ta' bârâs kakè, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi sakejjhâ' ghi. Bu, para solihin, onèng para kiyaè, para habaib, walina Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba, Bu, Bib Soleh Tanggul. Habib Soleh Tanggul ka'dinto, Bu, mandhi pangocap. Lerres napa enggak? Ècobuwâghi bhâsana. Allahumma shalli ala Muhammad. Doaku lebih cepat daripada kilat yang menyambar. Keluar! Ngejit ya? Ada kok ngejit ya? Ini lagi, kilat nyambar. Kilat nyambar dâ' ka bungka'an. Kilat teppa' ka bungka'an, do'ana Bib Soleh la ètarèma kadâ'. Arapa? Doaku lebih cepat daripada kilat yang menyambar. Lah, sè dhâddhi pertanyaan dâ' iyâ. Anapa orèng soleh jârèya ma' bisa kacamèran biyung? Bellè sèngko' ka kakè. Habib ma' ta' èberri' tè, nah. Ada tè nih. Enggak kelar sih, menceng Habib lah. Enggak kelar sekali. Èterrossaghi, nah. Èterrossaghi, nah. Habib Soleh Tanggul itu kena apa sih resepnya Habib Soleh Tanggul? Kok bisa Habib Soleh Tanggul itu mandhi pangocap? Èngghi napa bhunten? Anapa Habib Soleh Tanggul itu kok kalau doa kok langsung dikabulkan para kiai, para habaib, kiai man-dimman? Resepnya kiai menjadi mandhi pangocap derajat tèngghi bâdâ tello'. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Kiai dhâddhi molja, kiai derajat tèngghi sebab bâdâ bârâmpa? Sèttong. Ta'alluquhu binabiyyihi, kuatnya hubungannya dengan Rasulullah. Anapa kiai ka'dinto ma' molja? Karena kiai hubunganna bi' Nabi sangat kuat. Dâ' remma, dâ' remma Habib caranya memperkuat hubungan dâ' ka Nabi? Atèna dâ'. Wah. Kaulâ larang dinna', yâ. Larang. Boh, larangan kiai marèna. Èterrossaghi, nah. Bu, èdingngaghi. Habib Soleh nèka, anapa kiai ma' molja? Kiai nèka hubunganna kuat bi' Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ma' bisa? Mungkin karena kiai itu adalah fotokopinya Nabi. Kiai itu siapa? Jhân persis fotokopi bi' aslina, jhân larang. Bâdâ kètab percetakan, bâdâ kètab fotokopi. Kètab ka'dinto mon èfotokopi, anèka apa? Fotokopi ka'dinto hitam putih. Kètab cètakan warna. Mangkèn bâdâ cètakan warna jhughân, fotokopi warna. Anèka lebbi larang ètèmbhâng sè ta' warna. Sanèka jhughân kiai. Bâdâ kiai sè noro' Nabi sakonè', bâdâ kiai sè noro' Nabi bânnya'. Jhân bânnya' noro' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka kiai ka'dinto jhân saktè neng èdin Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa para kiai ka'dinto ma' saktè? Karena ngagungngaghi Nabi. Karena apa? Ngagungngaghi Nabi. Nah, èdingngaghi, kiai nèka padâ. Kiai, lakèna sampèyan nèka padâ, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Coba panitia, panitia, kamu panitia. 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 Hei. Mellèyaghi pop es kok. Pop es sè blue. Tuh. Oh, nyaman di kiai. Pop es sè blue. Ta' osa mèsè seres, ta' osa. Blue. Èterrossaghi, nah. Anapa? Anapa kiai ma' saktè? Neng atèna bâdâ pangagungan ka Ghustè Allah bân ka Rasulullah. Kuatnya hubungan mereka dengan Nabi yang membuat mereka itu mulia. Makanya dengarkan, nah, para kiai itu, kenapa kiai nèka ma' mandhi pangocap? Karena kiai ka'dinto di lisannya selalu dilafadzkan syariat Nabi. Lèsanna ulama nèka sholawat, asholawat, asholawat, maca Qur'an, adzikir, lagi abhânta, adakwah. Anèka sè ghâbây kiai ka'dinto dhâddhi mol. Kèyaè, andi' tanang, sè tanangnga ta' pernah neggu' maksiat. Tanangnga èghâbây neggu' Qur'an, tanangnga èghâbây ada'wa, sehingga tanangnga kèyaè molja. Sokona kèyaè ta' pernah ajhâlân ka kamaksiatan, jhâlânna ka kabhâghusân, ka masjid, ka pangajiân, sehingga sokona kèyaè dhâddhi soko sè barokah. Lèsanna kèyaè, Bu, copa. Copana kèyaè. Apana? Copana, Bu. Laèn bi' copana lakèna kakè. Copana kèyaè nèka, kèyaè Bib Soleh Tanggul nèka. Copana, Bu, copana Bib Soleh anèka mandi. Arapa? Bib Soleh Tanggul mon adu'a ta' nga' Bib Habib mangkè. Bib Soleh Tanggul mon du'a, ta' nga' Bib Qadir mon adu'a. Kaulâ mon adu'a lanjhâng kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbin nas, adhibil ba's, isyfi anta syafi. La syifa illa syifa, syifa. Lanjhâng. Mon Bib Soleh adu'a ta' jhâng-lanjhâng. Habib, ponapa, Cong? Andi' binè ta' du-ngandung, ghun abâdhâ copa, Bib Soleh. Ngandung. Ngènomaghi ka binèna, ngandung ta' ngandung? Habib, pottra kaulâ sakè'. Bârâs. Bârâs ta' bârâs? Habib, terro pop es. Dâteng ta' dâteng? Dâteng ta' dâteng? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Sè bâdâ ènom, sè tadâ' rabas kaulâ nèka. Bu. Cellep, Bu. Èterrossaghi, na. Anapa? Èdingngaghi, mendhi pangocap, Bu, Bib Soleh nèka. Mon kèyaè mangkèn adâ'. Lanjhâng ghâllu maca du'ana. Kèyaè, berapa, Cong? Ibu kaulâ sakè' neng rumah sakit, Kèyaè. Èngghi, nalaè. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbina. Du'a ghi' ta' marè, embu'en matè kadhâ'. Arapa? Abit ghâllu maca du'a. Abit ghâllu. Arapa? Copana kèyaè nèka ma' saktè. Arapa? Copana kèyaè nèka ma' manfaat. Polana copa sè segghut èghâbây sholawat. Copa sè segghut ghâbây adzikir. Copa sè segghut èghâbây nyebbhut asmana Allah, sehingga copa ka'dinto dhâddhi copa sè baro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, dâ' remma, Beb, carana nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi? Allahumma shalli Muhammad. Bu, terro semma' ka Nabi? Terro semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi? Mon terro semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, satu, dengarkan. Pabânnya' sholawat. Bu, sholawat bâtek. Bâtek maca sholawat. Pabânnya' maca sholawat sampèyan, Bu. Sholawat ka'dinto, Bu, kabbhi mapan. Bâdâ orèng bingong, "Habib, abdhina ka'dinto, Habib." "Berapa?" "Abdhina ka'dinto bingong. Habib nèka mèrè' sholawat. Bib Soleh bâdâ sholawatta. Kèyaè nèka bâdâ sholawatta. Habib nèka bâdâ sholawatta. Sholawat napa sè mapan, Bib? Sholawat napa sè mapan?" Èngghi, sholawat napa sè mapan ka'dinto? Bib Soleh dinto, Bib nèka, kèyaè nèka, kèyaè nèka. Bu, sholawat tadâ' sè mapan. Sholawat tadâ' sè mapan sholawat nèka. Arapa? Èngghi, sholawat tadâ' sè mapan mon ta' èbâca. Ngèdhing. Ngèdhing. Arapa sholawat ma' ta' mapan? Polana ta' èbâca. Kakè andi' sholawat Bib Soleh Tanggul. Èngghi, èngghi. Sholawat Al-Mansur ta' mapan. Anapa ma' ta' mapan? Yâ, jârèya sampèyan. Kol èberri' sholawat, soro bâca 10 kalè, èsabâ' neng kertas, ètèmpèyaghi ka tembok. Tembok sè mapan. Lha, sholawat sè mapan napa? Sholawat napa nèka? Makè la sanaosa sholawat sè pes-tepes, sè mapan nèka adalah sholawat pes-tepes, sholawat pes. Sholawat apa sè mapan? Sholawat pes. Sholawat pes-tepes kor sallallahu ala Muhammad, ghighina bi' para' ghâghâr, Allahu ala Muhammad. Arowa mapan. Makè sholawat ghun sallallahu ala Muhammad, mapan. Arapa? Polana è. Polana è. Mon ghun ètalpèyaghi ta' mapan. Ayat 1000 dinar. "Man yattaqillah yaj'al lahu makhraja "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Anèka mon èbâca madâteng rejekkè, ayat 1000 dinar ta' mapan. Arapa ma' ta' mapan? Polana sampèyan ziarah Wali Songo, mellè ayat 1000 dinar, bâdâ neng kolè'en beddhut, èsabâ' ghâbây pajhângan, ghâbây ta' mapan. Dârâmma carana mon terro mapan adalah talpè'aghi ka culut, talpè'aghi ka. Pedis kok kalian gila aja, ya. Paham, èngghi? Jadi, dzikir tadâ' sè mapan, sholawat tadâ' sè mapan, mon èbâca, mapan. Lagi napa bhunten? Jadi, mon terro semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, koncina pertama adalah apa? Ghi panèka adalah sampèyan kodhu mabânnya'. Sè kedua, kuncina cinta ka Nabi. Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli Muhammad. Apa sè kedua? Ghi panèka adalah pasegghut toju' bi' ana' kompoyya Nabi. Pasegghut toju', ma'nè barokah. Sampèyan ka'dinto, Bu, bâdâ majelis Habib Muhammad Baqir. Majelis apa itu? Namanya apa? Raudhatus Salaf. Majelis Habib ka'dinto. Èdingngaghi. Habib nèka aghâbây travel. Aghâbây apa? Nyamana Raudhatus Salaf. Nah, anèka travel. Arapa? Kakè mon toju' dinna', èajhârin bi' Habib ka'dinto, dâ' remma carana semma' ka Nabi. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Bu, sampèyan mon terro dâpa' ka Nabi, kèng ta' lebur ka para habaib, ta' lebur ka para kèyaè, tadâ' ghunana. Pacothot colo'na kakè maca sholawat. Mon kakè ta' lebur ka kèyaè, ta' lebur ka Habib, parcoma. Arapa? Allah pon adhâbu neng Al-Qur'an. Apa? "Wa'tul buyuta min abwabiha." Mon terro maso' ka compo', jhâ' lèbât bubung, jhâ' lèbât jendela, kodhu lèbât Mon ta' lèbât labâng, nyamana? Nyamana? Malèng jârèya. Sampèyan, èdingngaghi. Sampèyan sè terro ziarah ka Bib Soleh Tanggul. Sapa orèng sè entar ka Bib Soleh Tanggul? Kèng ta' senneng ka para kèyaè neng daerana. Kèng ta' senneng ka para habaib neng sekitarra. Ta' kèra ètarèma bi' Bib Soleh Tanggul. Habib Abu Bakar Assegaf ka'dinto sè adhâbu. Dhâbuna Habib Abu Bakar Assegaf apa? "Kalian ini kebanyakan seperti perkataan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad." Apa? Pemuja kuburan. Mangkèn nèka bânnya' pemuja kuburan. Oh, ma' pemuja kuburan, Habib? Èngghi, mon la matè èjung-sanjung, Habib nè. Tinggi odi' nganèka, teng-ghenteng nganèka. Èngghi, binèna sèttong nèka. Ini bini, belum. Sèttong. Sè jelas sèttong. Kita jelas tak tahu. Habib nèka, ini majelisnya nèka, bânnya' sè amoso, bânnya' sè arasan. Arapa? Ghi' odi'. Kèng Habib la matè, buru. Masya Allah, Habib Muhammad Bakr, Allah. Masya Allah. Orèng sè ngoca' Masya Allah, kèng kantar pangajhi la di-odi', kala'aghi sendal, tapokaghi ka colon orèng. Anèka nyamana maddahatil kubur, pemuja kuburan. Dhing la matè, èpuji. Kèyaè, sè bâdâ neng daerah, ta' osa lè-mèlè kèyaè. Ta' osa lè-mèlè Habib. Kabbhi mapan. Dua-duanya adalah keturunan Nabi. Para habaib, mereka keturunan Nabi dari segi darah daging. Para kiai, keturunan Nabi dari segi apa, dari segi èlmo. Èlmona nyambhung ka Nabi. Dua orèng ka'dinto ta' bisa èyaddu. Dua orèng ka'dinto kabbhi keluargana Nabi. Maka sampèyan ka'dinto kodhu ngormat. Dhâddhi bâdâ pangajiân ka'dinto, entarèn, Bu. Èdhâ, èdhâ bhâi. Majelis nga' nèka nèka nga' sowarghâ. Enga' apa? Enga' apa? Nèngalè, Bu, lambâ' bâdâ sèttong Habib. Nyamana Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Anèka andi' santrè. Andi' sapa? Andi' sapa? Andi' sapa? Andi' santrè. Santrèna Habib nèka pernah adhâbu, "Demi Allah, aku tidak pernah merasa hidup di dunia kecuali apa? Ketika meninggal dunia Habib Abdullah bin Husain bin Thohir." Dhing tang kèyaè matè, ghulâ bhuru bâdâ arassa bâdâ odi' neng dhunnya. Arapa? Sompek dâteng. Lambâ' engko' sompek, bâdâ Habib hadir pangajiânna èlang. Karena pangajiân ka'dinto adalah sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya. Bâdâ ulama ètanya, "Inna lillahi jannatun fil ardi, faman dakhalaha thaba aisyu." Allah punya surga ada di muka bumi. Sapa orèng sè maso' ka sowarghâ ka'rowa, odi'na èpatennang. Qila, "Famal jannah fid dunya?" Apa sowarghâ sè bâdâ neng dhunnya? Èjâwâb, qila, "Hiya majalisud dzikri," itu adalah majelis dzikir. Majelis dzikir nga' nèka nèka, Bu, majelis enga' sowarghâ. Maso' ka ka'dinto nga' mangkèn bân ghâllu', tennang. Ya Nabi, salam alaika. Enga' sè ta' andi' otang. Loppa, jhâ' pon ragghuna ala arè Sabto, bâktona bang oser, na'. Bânnya' ta' bânnya'? Oh, bânnya' kabbhi. Ghi sapa dinna' jârèya? Hah? Apa? Manggungan. Manggungan. Aduh. Dârâ, terrossaghi, na. Ghi' ora. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon terros semma' Nabi, carana bâdâ tello'. Sè partama, pabânnya' sholat. Sè nomer pasemma' ka ulama. Sè katello', amallaghi sunnana Nabi makkè sèttong. Tegghu' sunnah Nabi. Bisa apa? Tanya ka para habaib, apa sunnah Nabi? Terro apa? Sholat, sodako, kabbhi. Punten, Bib, kaulâ terro asodako. Eh, bhender arè sodako. Ta' osa nya'-bânnya' sodako. Sè muni sodako nèka nolak bâlâ. Sodako nèka napa? Sodako nèka napa? Bu, ghi' buru zaman corona ghi. Zaman corona ghi. Èdingngaghi. Orèng bânnya' sè amasker, lerres napa bhunten? Apa hokomma amasker, Bib? Ta' apa jârèya amasker. Sè ta' ollè nèka amasker, nèka amasker nèka ta' ollè. Haram amasker nèka. Arapa? Mon èkakan. Apa hokomma amasker? Ha? Mon èaghu, ya bagus. Mon sakèrana ka'dinto kata dokter harus makè masker, angghuy. Ta' apa. Larang, Bib, masker, Bib. Loh, mon sampèyan terro masker ngodâ, bâ' ghâmpang. Bukka' lemarèna binèna kakè, masker duwâ' ro kettok binè kakè. Ya, congo' kakè. Mon binèna leppo, ya bânnè masker, helm ro nyapu. Bellis engko' jârèya. Yang sasakadâ' malè atahsiman kakè jârèya. Allahumma shalli. Ya, dong, boleh. Kalian sebunyi. Eh, tokang pop es, sè molè kadhâ' mon ko' ta' ghellâ' ambu ceramah, tako' nambâ' bârâ. Kaulâ subhanallah, kaulâ nèka mon plengen, mon pilek, obhâtta nèka, pop es sè blu. Oke. Oh, laris marèn sè ghânto, sè ngata nyabis ka koma. Apromo kok gitu. Jadi, èterrossaghi, na. Èterrossaghi, na. Ini lagi. Amallaghi sunnah apa bhâi, kok? Andi' apa? Siwak. Bisa siwak? Bukan siwak. Siwak. Apa? Sodako. Sodako. Bâjâng tahajud. Tahajud. Pokon sunnah apa sunnahna Nabi ka'dinto, sampèyan anukan. Jadi, sodako nèka, Bu, èdhâbuwâghi, sodako nèka nolak bâlâ. Nolak. Orèng mon ghi' buru corona-corona ka'dinto, corona markona-markona ka'dinto. Èstona saporana, kaulâ bânnè sombong. Seharusnya orang yang takut corona itu ka kiai. Anapa? Sè rèng kaulâ makè corona ka Madhurâ, orèng asalaman kok. Lagi, kabbhi angghuy masker, angghuy napa, tanang, hand sanitizer, hand apa jaman wa. Lagi, lagi. Kèng kaulâ enga', Nabi pernah adhâbu, apa? "Innal bala la yatahatta anis sadaqah." Bala tidak akan bisa menembus dinding sedekah. Sapa orèng sè asodako, maka tidak akan terkena daripada bala. Sampèyan amaskeran, PPKM èbâtambâ, level 2, level 3 nga' bân cabè dâkâr. PPKM, masker kodhu dobel duwâ', sampèyan ma' ghun amasker duwâ'. Iyâ, cor colon kakè, paghun kennèng corona. Iyâ, cor. Paghun matè. Bânnè matè karena corona, matè karena iyâ cor. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng lakè' rè èstona tako'an. Orèng sè palèng tako'an nèka orèng laèn bi' rèng binè'. Mana, kakè coba, dimma bâdâ rèng lakè' anu sakè', pastè pèkkèranna tako' matè. Karo rèng lakè'. Kèng rèng binè' makè lalaèran. Karena kelahiran itu 50% selamat, 50% itu. Kèng mon rèng lakè' nèka tako'an sara. Empiyan, bajingan dinna', bajingan. Acarok bân arè. Ghing tèng la molè, èsettak bi' binèna, tako'. Orèng binè' nèka lebih hebat, loh. Bâdâ carèta. Iyâ, cola. Iyâ, cola. Bâdâ sayembara. Bâdâ apa? Sayembara. Apa? Woro-woro. Apa woro-woro? Pengumuman. Iyâ. Allahumma shalli Muhammad. Èdingngaghi. Pengumuman. Apa pengumumannya? Bâdâ sèttong orèng soghi, anèka palèng senneng mon bâdâ orèng menderita. Apa? Anèka orèng soghi aghâbây kolam nga' nèka nè. Cora nèka èberri' bâjâ, buaya. Bârâmpa? 30 bighi'. Èberri' buaya bârâmpa? 30 bighi', kabbhi orèng soghi nèka ko'. Sapa orèng sè bisa, sè poron lonca' ka aèng, pas ongghâ, èberri' pèssè samilyar. Kompol kabbhi orèng, sapa sè bângal, sapa sè bângal, sapa sè bângal? Tadâ' sè, karena bâdâ apa? Akhir apa? Iyâ tes. Èkala'aghi ajâm, ayam hidup-hidup dilempar. Ding lempar nèka buaya, bro. Bok, bok, bok. Akhirnya tako' kabbhi orèng. Ayo, ètamba, 2 M. Ngoca', "Ollè 2 M, kèng matè jârèya." Akhirnya apa? Bâdâ sèttong orèng lakè' hebat, Bu. Bâdâ sèttong orèng apa? Nyebbur. Biur. Ding nyebbur ka'dinto, yu. Buru cepet arennang. Èkèkkè' luka-luka kabbhi nèka. Lonca', salamet. Kèng luka lu. Tepuk tangan polana apa? Dâri, akhirnya èangka'-angka', "Oi, ollè 2 M, ollè 2 M, ollè 2 M. Wuhu, wuhu, ollè empèyan." Sè marè tacebbur nèka ta' senneng sakalè. "Arapa kakè ma' ta' senneng? Kakè ollè 2 M, bisa mellè tana, bisa abinè, bisa nèka, bisa." "Enjâ', engko' ta' endâ' pèssè 2 M." "Arapa?" "Engko' ghun mènta sèttong." "Apa?" "Sapa orèng sè ajungka'aghi engko' ghellâ'?" Sapa orèng sè jungka'aghi engko' tegghu'aghi? Dhâddhi ta' tao narèya. Bânnè bângal kèng èjungka'. Lesso kok. Alhamdulillah. Panitia, pop es nambah sèttong. Èterrossaghi, na? Nambah sè warna. Or jhâ' ècellok Habib Pop Es engko' lo tor kopi kok marè. Onjhângaghi Habib Pop Es, tapok bi' kok marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi, na. Èterrossaghi, na. Èdingngaghi, Bu. Sodako ka'dinto sunnah Nabi. Sapa orèng sè lebur sodako, maka orèng ka'dinto bâlâ ta' kèra maso'. Makanya kata Nabi, "Bakiru bis sodako." Palaggu mon sodako. Sapa orèng sè sodako ghu-lagghu, sampè' lagghuna orèng ka'dinto bhâkal salamet. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pon, èdingngaghi. Dâpa' dimma engko' ghi' buru jârèya. Ah, orèng ka'dinto èdingngaghi, mon terro orèng ka'dinto, orèng soleh semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sabâbbhâ bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Sè partama, semma' ka Nabi carana bâdâ bârâmpa? Sè partama, sholawat. Nomor dua, hah? Semma' ka para. Sè nomor tello', mengikuti sunnah. Allahumma shalli Muhammad. Pon, sè kedua. Sè partama, semma' ka Nabi. Semma' ka Nabi. Sè nomor dua. Apa sè nomor dua? Anapa orèng soleh ka'dinto ma' mandhi pangocap? Sè nomor dua adalah karena orèng soleh ka'dinto kowat hubunganna bi' ghuru. Andi' ta' kèra andi' derajat sè tèngghi, kecuali orèng ka'dinto andi' ghuru. Habib Ali Al-Habsyi pernah adhâbu, "Man lam yujalis fi zamanihi syaikhun arif makin marrat hayatuhu wa huwa ma'dudun minal muflisin." Sapa orèng odi' è dhunnya ta' andi' kennalan orèng soleh, maka odi'na bhâkal dhâddhi orèng rugi, bhâkal dhâddhi orèng, dhâddhi orèng, dhâddhi orèng. Orèng sè rugi adalah orèng sè ta' andi'... Apa istimewana semma' ka ghuru, Habib? Lambâ' bâdâ sèttong Habib nyamana Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Habib sapa? Bin Ahmad Assegaf. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf nèka pernah adhâbu, orèng mon semma' ka kèyaè istimewana bâdâ bârâmpa? Bâdâ sèttong, ya'rif thariqul akhirah, onèng jhârâ ka akhèrat. Empèyan, Bu, gara-gara semma' ka kèyaè, lebur iba, onèng jhâlânna ka akhè... Kèng orèng mon ta' semma' ka kèyaè, ta' onèng jhâlânna ka akhèrat. Pop Esa. Pop Esa. Bernana. Bagus. Ma' èlowangèn, ya. Enjâ', pajhât, dâi. Ta' ènom, Bim, enjâ'. Èterrossaghi, nah. Èterrossaghi, nah. Bu, mon andi' lakè, pakennal ka kèyaè. Mon andi' lakè, pakennal ka kèyaè. Pakennal ka kèyaè. Bu, rèng lakè mon ta' kennal ka kèyaè, jhâ' kalakè, makè lalakè. Mon nyarè lakè, èdingngaghi, saratta kodhu semma' bi' kèyaè. Bi' kèyaè. Anapa? Orèng mon terro nyarè lakè, sèttong saratta. Nyarè rèng lakè sè semma' ka kèyaè. Imam Syafi'i, Imam adhâbu. Apa dhâbuna Imam Syafi'i? "Man la yuhibbul ilm la khaira fihi, fala takun bainaka wa bainahu ma'rifah wala sadaqah." Sapa orèng sè ta' lebur ka èlmo, tadâ' kabhâghusânna. Jhâ' kennal, jhâ' kakanca, apa polè èkalakè. Arapa? Karna tadâ'... Allahumma shalli Ahmad. Allahumma shalli Ahmad. Sallallahu ala Muhammad. Sapa orèng sè jhâu dhâri kèyaè, tadâ' kabhâghus. Mon la tadâ' kabhâghusânna apa sè kala? Èngghi napa bhunten? Lakè kaulâ nèka ghântheng, Bib, kèng ta' endâ' ka kèyaè. Porop lakè sè celleng kor endâ' ka kèyaè. Boh, celleng, Bib. Ta' pa-apa, yu. Totop patè'èn lampu, pagghun padâ. Paham ta' paham? Anapa? Orèng lakè nèka palèng tako' ka kèyaè. Empèyan atokar bi' lakèna. Aserro ka emma', "Ma', engko' ètampèlèng bi' emmas." Dinah ghighirna bi' kobing. Ngoca', "Dhu, rè, Cong, ma' ètampèlèng binèna." "Emma' ta' tao, tang binè cerempè', Ma'." Èlabân. Lapor ka mattowa lakè, "Pa', engko' ètampèlèng bi' emmas." "Cong, dhu remma, Bang, Cong." "Eppa' ta' tao, tang binè." Èlabân. Kèng mon empèyan pas lapor ka kèyaè, "Kèyaè, kaulâ ètampèlèng bi' lakèna kaulâ, Kèyaè." Ècellok lakèna empèyan. "Cong, parcoma kakè mondhuk ka engko'." "Dhu remma kakè, Cong. Apa ca'na Nabbhi? Ta' kèra mamolja rèng binè' kecuali rèng lakè' sè molja. Wa ma ahanahunna illa la'im. Ta' kèra menghinakan rèng binè' kecuali rèng lakè' sè hina. Dhu remma kakè, Cong." "Èngghi, Kèyaè, ngapora, abdhina sala." Dhu, tako'. Sè èkatako'è rèng lakè' nèka sapa? Kèyaè. Mangkana mon nyarè lakè, sarè lakè sè orèng nèka sè semma' ka kèyaè. Makè ta' ghântheng. Èdingngaghi, ontongnga orèng binè' sè andi' lakè, sè andi' lakè. Apa, Jan? Allahumma shalli Ahmad. Rèng binè' sè ontong adâ' rèng binè' sè andi' lakè sè arapa? Polana apa? Polana serra'. Polana. Lakèna kakè mon jhubâ', lagi mon andi' lakè celleng, aselingkuh bi' tatangghâ, tatangghâ ngoca', "Enjâ', ta' endâ' bâ'ân celleng." Aman. Kèng mon kakè andi' lakè ghântheng, bâ'ân ta' tao resikona andi' lakè ghântheng adalah nyakè'èn. Nyakè'èn. Paham, èngghi? Allahumma shalli Ahmad. Makè sampèyan jhughân, Pak, kaulâ pessen ka empèyan. Empèyan mon andi' binè, sè nga' nèka la cokopan nèka, Pak. Empèyan, èdingngaghi, jhubâ'ân rèng lakè' sè andi' lakè, jhubâ'ân rèng lakè' sè andi' binè, raddhin andi' binè. Anèka rèng lakè'. Hah? Orèng lakè' siapa? Sè rugi. Anapa ma' rugi, Bib, jhâ' rèng tang binè raddhin? Kajhubâ'na rèng binè' raddhin bâdâ duwâ'. Bâdâ. Apa kajhubâ'na? Sè partama kajhubâ'na rèng binè' mon raddhin nèka sombong bân lèt. Sombong bân. Mon ta' kalambhi anyar ka kamantanan, ta' endâ'. Sandal nèka, ya Allah, samelemari sandalla. Lakèna ghun sèttong, apa ca'na Swallow, ka Jum'atan ka konjhângan Swallow. Binèna, sandal Yuni Sara, Yuni ta' patè sara, Yuni sakè', Yuni apa kabbhi. Marsandal, marsendal kabbhi bâdâ. Èngghi, èngghi. Arapa? Rèng binè' nèka mon raddhin kabânnya'na sombong bân. Èsoro ra-kora. "Bing, tolong engko' ra-kora," can mattowana ngoca' sè, "Duh, nggak level gitu loh, duh." Lèt. Lè. Lè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sè kedua, apa bahayana mon andi' binè raddhin? Adalah segghut èabâs orèng, èabâs. Oh, ta' tennang kakè, Pak. Kakè andi' binè raddhin. Wah, rèng binè' nèka bahaya, Pak. Èdingngaghi, bânnya' mangkèn sè lakè alako, sè binè alakè, can. Sè lakè alako, sè binè temmo ala. Bânnya' ta' bânnya'? Ghu, ma' bânnya' dinna' rèya. Allahumma selamat. Sè binè, èdingngaghi, sè lakè aglubuk nyarè ngakan. Èngghi. Sè lakè aglubuk nyarè ngakan, sè binè aglubuk nyarè nyaman, can. Mbok ma' dâ' iyâ rèng dinna' rè. Allahumma selamat. Pak, èdingngaghi, ontong kakè, Pak, ghi, andi' binè nga' nèka, nèka ontong, èdingngaghi, Pak. Anèka, binè nga' nèka, èocol nèng tanggul, Pak, èocol nèng tanggul. Molaè dhibi' salamet. Salamet tadâ' rèng nyeddhing sakalè. Kèng kakè mon pas andi' binè raddhin, pas andi' binè raddhin, pas, apa, èpajâgâ Pop Ice, adâ'. Makè ta' mellè jhâ' dhâ-kandhâ'ân binèna kakè bi' orèng. Anapa? Bahaya, èlèrèk orèng, enga' nèka orèng. Anapa? Polana binè rarat. Alhamdulillah. Kèng binè ghulâ, Bib, makè celleng ya terro la raddhin. Wah, ghâmpang zaman mangkèn. Kan bâdâ sè nyamana glowing. Bâdâ apa? Bâdâ apa? Glowing. Ghulâ palèng adhukung mon bâdâ rèng binè' aglowing. Rèng binè' nèka glowing, pa-glowing sampèyan. Wajib rèng binè' aglowing. Apa hokomma aglowing? Hokomma aglowing wajib. Karena Nabi telah mengatakan, apa kata Rasulullah? "Jihadukunna fi buyutikunna." Jihad kalian, wahai seorang wanita, adalah di rumah. Dhâddhi kakè rèng binè', mon terro perang, peranga kakè nèka nèng compo'. Dâ' remma carana sakèrana lakèna kakè ta' selingkuh. Sakèrana lakèna kakè ta' rèk-lèrèk ka binèna orèng. Arowa. Dâ' remma ya aglowing, mon kakè pas pas-pasan, angghuy Kelly malolo. Angghuy apa? Mon angghuy Kelly, Kelly lowa beddhâ'ân ma'lam. Beddhâ'ân ma'. Ah! Ma' ghun rèng laèn. Kakè marè konjhângan angghuy Kelly, loppa ta' èkosot tèdung. Lakèna la tèdung kaadâ'. Ding jâgâ malem lakèna nyongngo'. Waduh, apa nih? Apa, Mas? Èsongghuni nyongngo', Ma'. Alhamdulillah. Èdingngaghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nah, dhâddhi ghulâ pessen ka sampèyan. Èdingngaghi, sampèyan kodhu aglowing. Èdingngaghi, mon bâdâ rèng binè' jhubâ', mon bâdâ rèng binè' jhubâ', berarti lakèna, lakèna ta' mellèyaghi. Mellèyaghi, Bib. Apana mellèyaghi, Pak? Jhâ' rè'-jhârè' ka binè. Jhâ' rè', jhâr. Kakè kadhâng binèna èglowing bherri' pèssè ghun 40.000. Mon 40.000 rowa, glowingnga èlong malolo. Èlong sè potè. Mon to 50, mowa malolo. Kan bânnya' binèna kakè rowa, sè wing-glowing itu, sè wing-glowing. Ètotop kodhung tangalè glowing. Mowana glow. Mowana. Lè'èrra celleng, Pak. Sokona. Kèr. Sokona. Muwana. Lè'èrra. Sokona. Polana lakèna. Ngènom kadâ'. Apa yu, apa yu, apa yu? Pon, Allahumma shalli Muhammad. Dingngaghi, orèng mon semma' bi' kèyaè, dhâbuna Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf bâdâ tello'. Onèng jhâlân akhèrat. Sè nomer duwâ', onèng jhâlânna rahmat. Onèng jhâlânna rahmat. Sè katello', onèng jhâlânna hidayah. Lakè mon semma' bi' kèyaè, semma' ghâmpang ollè hidayah, ghâmpang ollè jhâlân ka akhè. Bâdâ carèta, kèng ta' cokop bâktona ka'dinto. Abu! Sajjhâm la. Hah? Èterrossaghina? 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 Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè terakhir sebelum ètotop. Orèng soleh semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, semma' mandhi pangocap karena bârâmpa? Hubunganna kowat bi' sapa? Bi', nah. Hubunganna kowat bi' sapa? Nomer duwâ' bi' nomer tello'. Bi' sapa? Hubunganna kowat bi' orèng. Dimma bâdâ kèyaè sukses, itu sebab daripada doa orèng towa. Ghulâ pessen ka sampèyan, Pa', bâdâ rèng binè', Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, bâdâ rèng binè', bâdâ orèng binè' sè, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ rèng binè' èkabâlâ Ma' Lampir. Rèng binè' Ma'. Rèng binè' Ma'. Orèng binè' Ma'. Bilâ rèng binè' èkabâlâ Ma' Lampir? Sèttong. Bilâ bâdâ rèng binè' ngelang-langèn lakèna mèrri' pèssè ka rèng towana. Berarti nèka binè, binè Ma'. Anapa? Lha jhâ' rèng lakèna terro mèrri' ka emma'an pèssè. Ellas, jhâ' bânnya'. Berarti Ma'. Ghulâ tanya ka pa'-bapa', ka pa'-bapa', bu-ibu neng-enneng. Pa', bânnya' ta' bânnya' binè sè nga' Ma' Lampir mangkèn? Bânnya'. Hah? Bânnya'. Jhâ' ngoca' bânnya', tokar kakè dhâggi' bi' binèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dingngaghi, rèng binè' dengarkan. Bâdâ empa' sifat rèng binè' yang tidak bisa membawa kebahagiaan rumah tangga. Bâdâ bârâmpa? Sè ta' bisa nyambi kebahagiaan rumah tangga. Pa', bilâ sampèyan andi' binè, sala sèttong dâri empa' ka'dinto porop. Porop, porop ghi' kerupuk, porop bi' pop es. Empa' binè ka'dinto sè ta' pantes menjadi teman dalam rumah tangga. Empa' ka'dinto. Apa? Sè partama, lebur mènta pèsa. Lebur mènta. Nè' soghi nè' mènta pèsa. Mènta. Nè' soghi nè' mènta pèsa. Kakè jhughân, Pa'. Mon bâdâ rèng binè mènta pèsa, makè la ngoca' 100 kalè binèna kakè, pagghun ta' sah cerrèna. Karena cerai itu tidak sah kecuali keluar dari suami. Mon suami ngoca' pèsa, anèka dhâddhi. Mon ghun lakèna ngoca', "Huh, ko' ta' senneng ka kakè nè, bâli bâ'ân kapan?" Anèka bânnè cerrè. Itu tidak, bukan cerai. Cerai itu harus kalimat tolak. Ngosir. Apa bisa jadi cerai? Bisa, kalau suami meniati cerai ke dalam hatinya. Mon lakèna ta' niat, ta' dhâddhi pèsa. Molè kakè, engko' ta' endâ' ka kakè, bâli kakè kapan? Anèka bânnè pisah, bukan. Itu namanya, apa namanya, kinayah. Kalau tidak diiringi dengan niat, tidak jadi pisah. Paham, ghi? Kalau diiringi dengan niat, dhâddhi. Kèng mon la ngoca', apa, "Bâ'ân èpèsa!" Buh, engko' ta' sengaja. Tadâ' sengaja, ta' sengaja. Ghulâ pas ngamok, Beb, nyo'on sapora. Burung, burung. Tadâ' burungnga. Ghulâ pas teppa' ngamok, dimma bâdâ orèng mèsa binèna marè ngakan bakso, bâdâ? Marè ngakan bakso man-nyaman, "Dhi', bâ'ân èpèsa bi' engko'." Arèya lakè ta' bârâs. Mèsa nèka dalam keadaan ngamok. Bâdâ orèng ngoca', "Mon engko' kan ngamok, dhâddhi ta' sah." Loh, bilâ bâdâ orèng mèsa binèna pas dalam keadaan ta' ngamok? Ngamok ta' ngamok, mon la ngoca' pèsa, pagghun dhâddhi. Mangkana, jhâ' pang-ghâmpang mènta pèssa, Bu. Kenapa? Karena seorang istri dengan suami itu membangun sebuah bangunan. Kalau si istri ini pisah, berarti si orang laki ini harus meninggalkan bangunan itu dan bangun lagi dari awal. Mangkana, rèng binè' yang tidak bisa membawa kebahagiaan adalah apa, sè lebur mènta. Sè nomor dua, apa sè nomor dua? Rèng binè' sè ta' bisa nyambi kebahagiaan rumah tangga adalah rèng binè' sè merasa lebih unggul dari suaminya. Polana andi' lako, polana andi' dhâddhi PNS, pas arasa lebih unggul. Nèka rèng binè' ta' bhâghus. Sè nomer tello', arapa? Lebur alèrèk artana tatangghâ. Lebur alèrèk artana. Mon tatangghâ mellè sepeda motor. Bâdâ tadâ'? Anèka rèng binè'. Ada orang perempuan yang hidupnya tidak akan tenang. Apa? Orèng binè' sè odi'na ta' kèra tennang adalah rèng binè' sè membandingkan harta tetangga dengan harta ke suaminya. Ta' anyokorè. Anèka rèng binè' ta' kèra odi'. Sè nomer empa'. Anèka sè palèng bahaya. Sè bhuto èporop mon nomer empa'. Mon duwâ' tello' nèka ghi' bisa èsaporna. Sè nomer empa' apa? Ghi' panèka lebur seling. Orèng binè' mola selingkuh ta' bisa. Paham ènggi? Pon. Ènggi, pon. Dhâddhi, rèng soleh nèka molja karena sebab hubunganna kowat bi' orèng ètotop kalabân sèttong pemahaman, supaya sampèyan paham. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Èdingngaghi, Bu. Èdingngaghi. Bu, sampèyan ka'dinto, orèng towa ka'dinto istimewa. Dimma bâdâ kèyaè, abân surban nga' ghulâ, agu'-janggu' nga' ghulâ. Ta' mapan ka rèng towana, èpatoron dârâjhâddhâ. Odi'na ta' kèra soghi. Habib ta' mapan ka rèng towana, calaka. Kèyaè, pondhughâ rajâ, ta' mapan ka rèng towana, calaka. Kèyaè ta' mapan ka rèng towana, Habib ta' mapan ka rèng towana, apa polè orèng nga' bâ'en jârèya? Bellis engko' jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, èdingngaghi, jhâ' rè'-cerrè' ka rèng towa ènggi. Bhâktè'èn rèng towa ènggi. Makè rèng towana sampèyan ahli maksiat, ta' bhâjâng, nakal, andhu'ân dârâ, pagghun bhâktè'èn. Makè rèng towana sampèyan ahli maksiat, makè rèng towana sampèyan kapèr. Rèng towana sampèyan kapèr, sampèyan kodhu bhâktè, kecuali mon èpakon maksiat, la tha'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada kata untuk berbakti kepada orang tua jika harus menentang perintah Allah. Kor ta' èpakon maksiat, layanin rèng towana, ladhinin rèng towana, norot ka rèng towana, makè rèng towana kakè ta' bhâjâng. Bân jhughân sè palèng penting ka rèng towa ka'dinto, bânnè ghun sampèyan ka'dinto nelpon. Hari Ibu, atau foto, api selfie, tadâ' arè ibu, tadâ' arè embu', tadâ' arè nyaè, tadâ'. Nyaè ta' parlo èfoto, ngèdhing kopèngnga kakè. Nyaè bhuto pèssè, bhuto. Bhuto. Cè' iyâ. Ènggi, ènggi. Ènggi, ènggi. Ètotop kalabân sèttong carèta. Bu, èdingngaghi. Sampèyan, mon rèng towana matè, nangès ta' nangès? Pakompak, nangès ta' nangès? Pakompak, nangès ta' nangès? Anapa ma' nangès? Hah? Èdingngaghi, nangès, nangèsèn rèng towa sè matè, jhubâ'. Molaè satèya èdingngaghi bânta ghulâ, catet. Apa? Sapa orèng sè nangèsèn rèng towana bâkto matè, jhubâ'! Arapa, Beb, ma' jhubâ'? Tidak ada gunanya. Nèser, Beb. Apa ma' nèser? Nèser. Terro apa? Innal mayyit yata'adza bi buka'il ahli. Mayit itu merasa tersiksa dengan tangisan anak cucunya. Dhâddhi ta' osa nangès. Iyâ, jhâ' aghellâ', kor. Mama, matè, huhu, yes, matè, apa matè, huhu. Arè sè matè'èn. Sapa rèya sè matè'èn? Bellis engko'. Dhâddhi mon rèng towana matè, ta' osa. Anapa ma' ta' osa nangès? Nèka, anapa sampèyan nèser? Oh, terro odi' polè. Èberri' conto, rèng towana kakè matè. Ma', ma' matè kakè, Ma', ya Allah, ma' matè kakè, Ma'. Nangès sampèyan. Dhing sampèyan ka'dinto nangès nganèka, pas emman èpaodi' bi' Allah. Buru apa, Bing? Buru ta' buru? Ma' buru kakè. Ma' nangès. Kullu nafsin dha'iqatul. Orèng bhâkal matè. Dhâddhi, mon bâdâ rèng towa matè, ta' osa ètangèsè. Anapa? Menangisi orang tua tidak ada gunanya. Sampèyan bukan hanya nangis air mata, nangis maddu, nangis pop es, keluar pop es. Dari matana kakè keluar pop, bernana biru. Keluar aèng mata, aèng maddu, aèng dârâ, tidak ada gunanya. Kenapa? Penyesalan yang tidak ada gunanya ketika orang tua sudah mati. Bilâ, Bib, nangèsè rèng towa sè mapan, nangèsè rèng towa sè mapan sèttong. Sampèyan mon terro nangèsè rèng towa sè palèng mapan nèka sèttong bilâ? Bâkto rèng towa ghi' odi'. Bâkto rèng towa ghi', ya Allah, emma', ya Allah, ngènjhâm pèssè ka engko'. Èghi-taghi bi' engko', ya Allah. Ya Allah, ma' cè' jahat engko'. Padahal tang emma' ngalaèrraghi engko' lambâ' can operasi nyosoè engko', ngènjhâm pèssè èghi-taghi. Ya Allah. Anèka, ini nangis bagus. Kenapa? Tangisan yang bisa merubah keadaan. Tapi kalau sampean nangis di depan orang tua yang sudah mati, apa gunanya tangisan? Sampèyan, anu, emma'an matè, pas ètangèsè bi' sampèyan, ngoca' emma'an ka malaèkat, "Kat, Kat. Kat." "Apa, Ma'?" "Enjâ' kadâ', pajâgâ engko' sakejjhâ'." "Wah, ta' ollè, Kat." "Enjâ' sakejjhâ', Kat." "Bâh, arapa'a, Mat? Arapa'a, Ma'?" "Abhâjângnga?" "Enjâ', ta' abhâjângnga." "Nganu apa?" "Ngala'a sandal." "Ngala'a apa, Jan?" "Ngala'a sandal." "Ghâbây apa, Ma'?" "Napoka colon tang ana'." "Napoka sapa? Napoka sapa?" "Colon tang ana'." "Arapa ma' ètapok, Ma'?" "Arèya bâkto engko' odi' ta' èna-karèna. Engko', ya Allah, tang kodhung ker-ker, tang kodhung. Ta' pernah èobâi. Mon tang ana', ya Allah. Apa namanya, apa merek karo? Apa? Mama Dede, Mama Dodo, Mama apa? Merek sè rang-larang, 300.000, 200.000. Kèng kodhungnga emma' dâri taplak. Dâri. Èngghi, èngghi. Ah, ini lagi. Jadi menangisi orang tua itu adalah menangisi yang paling, Bu, dârem. Terrossaghi nanti. Bâdâ carèta. Bâdâ sèttong orèng entar ka kèyaè. "Malikum, Kè." "Kum lam, Cong." Bu, maghun malikum, bâktona ta' cokop, Kè. Habib toron, pon. Arapa? Èdingngaghi, Kèyaè, ghulâ ka'dinto sossa odi'. Ka Jakarta kennèng pèghâ', apa, bâdâ corona. Ka Malaysia kennèng polisi. Alako dinna' tadâ' sè mellè. Namen bhâko èterter bi' ojhân. Dâ' remma ghulâ, Kèyaè? Oh, kakè sèttong, Cong. Andi' dhusa ka rèng towa. Kakè mènta sapora ka rèng towa. Ghân rèng towana kakè ngocap duwâ' kalimat, kakè sukses. Duwâ' kalimat dâri rèng towa sè ghâbây ana' sukses. Bârâmpa kalimat? Bârâmpa kalimat? Sèttong, "Cong, engko' nyapora kakè." Apa? "Cong, engko' nyapora." Nomer duwâ', "Cong, engko' ridho ka kakè." Apa? "Cong." Bilâ rèng towana kakè, terutama ibu, ngoca', "Cong, engko' nyapora, Cong, engko' ridho, congo' rejhekkèna kakè." Aghili dâri attas, dâri bâbâ, dâri dâjâ, dâri sè ta' èka-sangka, bhâghun aghili mon sampèyan ka'dinto mapan ka rèng towa. Pas ngoca' kèyaè nèka, "Kakè andi' dhusa ka rèng towana, Cong, dhuli abâli mènta sapora." "Anu, Kèyaè." "Arapa?" "Rèng towa ghulâ ampon sobung omor." Dhâbuna kèyaè, "La, temmo masalana kakè, Cong." "Anapa, Kèyaè?" "Èdingngaghi, Cong. Orèng ana' sè palang, ana' sè, sapa ana' sè palang? Ana' sè palang adalah ana' sè andi' dhusa ka rèng towana, ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè ka. Ana' sè andi' dhusa ka rèng towa, ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè ka. Anèka ana' sè pas ngoca' ka Cong, 'Ka' palang kakè, Cong,' can kèyaè. 'Jhâ' rèng-rèng towa ghulâ sè ta' ghenna, Kèyaè. Rèng towa ghulâ ta' ghenna.' 'Arapa, Cong, ma' ta' ghenna?' 'Matè ta' la ngabâlâ. Kèng matè ngabâlâ nyaman ko' mènta'a sapora, pas matè. Jhâ' rèng ta' temmo, pas mo temmo la ghârâ matè. Saporaan ghulâ ghi' ta' mènta sapora.' Kakè palang, Cong, karna kakè ghi' ta' mènta sapora." "Padâ remma, Kèyaè, carana mènta sapora ka rèng towa?" "Èdingngaghi, Cong, sapa bhâi ana' terro mènta sapora ka rèng towana sè la matè, carana bâdâ. Bu, sampèyan mon ta' sukses, lakèna sampèyan ta' sukses, berarti lakèna kakè andi' dhusa ka rèng towa. Mon terro mènta sapora ka rèng towa, carana bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Nah, napa sè tello', Kèyaè, èkalakowa bi' ghulâ, ma' ghulâ èsapora bi' rèng towa, pas ghulâ ka'dinto odi' sukses?" Bâdâ tello' carana, Cong, bânnya', Cong. Ta' pa-apa, Kèyaè, ocol, Kèyaè. Rèng kanto bânnya' sè terro mènta sapora ka ahli kobhurra, ma'lè dhâddhi odi' sukses. Napa sè tello'? Ampon, Cong. Anapa? Sè tello' rèya ta' bisa èocol satèya, Cong. Boh, pas bilâ? Mon èonjhâng Habib ka'rowa polè, èocol, Cong. Terrossaghi. Enjâ' paya ko' la. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Ngèrèng, sebelum ètotop ceramah abdhina, èberri'na tello' pertanyaan. Sè bisa jawab ollè hadiah aèng. Pertama, ollè hadiah aèng, ollè hadiah buwâ. Kedua, aèng, buwâ, kalender. Ketello', aèng, buwâ, surban. Pertanyaan pertama, sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kaadâ' ta' ètoding makè la ngangka' soko duwâ'. Pertanyaan pertama. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebutkan pertanyaan pertama. Sè bisa jawab, angka' ta'? Pertanyaannya adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sebutkan apa sifat rèng binè' yang tidak bisa membawa kebahagiaan rumah tangga. Sapa sè bisa? Angka' tanang patèngghi, angka' tanang patèngghi. Angka' tanang patèngghi. Coba binè' kaadâ', binè', binè'. Ayo, kodhung abu-abu. Beri mic, mic. Mic, panitia. Aterraghi, aterraghi. Ayo, panitia, dimma? Hah? Sabâ' roko'an sapa, Cong? Coba, Cong. Lah, dâ' iyâ, Cong. Ayo, mic kabâgi. Astagfirullah, ma' cè' abit na'-kana'. Dâpa, ma' ta' dâpa. Maju, Wing, maju, Wing. Maju. Sèra nyamana? Jamila. Sapa nyamana? Jamila. Bâh, bâ'ân, Mil. Apa jawabna, Mil? Orèng sè mènta'an pèssa kaadâ'. Apa? Mènta'an pèssa. Nomor dua. Neng-enneng, neng-enneng, sè laèn neng-enneng. Satu. Dua. Ghântè, abit lu. Èrè, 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 èrè. Abit ghâllu kakè, Mil. Ayo, panitia, he, dengarkan baik. Berdiri kenapa? Diantarkan gitu loh. Lah. Ma' pas sehat teroper nga' adu um. Nasè'. Lah, aterraghi sèttong panitia. Lah. Dâ' iyâ. Sapa nyamana? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillah. Surur. Hah? Surur. Bâh, bâ'ân, Rur. Èngghi. Ma' bâk butak kakè, Rul. Apa jawabna, Rul? Sè partama, orèng binè' sè suka minta cerai. Nomor dua. Sè nomor dua, merasa lebih unggul daripada suami. Terus yang nomor tiga, membandingkan harta suami dengan orang lain. Ya, apa, ya, apa? Membandingkan harta suami dengan orang lain atau tetangga. Dan yang terakhir, orang perempuan yang suka selingkuh. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Terbarokah rezeki, barokah teka hajat, selamat dunia akhirat, sehat wal afiat. Hadini yakutun sholih jali bali kulli khair dafi ali kulli syar. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ayo. Nyambi HP, bân. Ayo selfie, kadâ' selfie. Dhuli. Tong. Dua. Ayo. Oh, jahat HP-na, rè. Arè la, Jong, toron, Jong. Aduh, kala' ini, kala' kabbhi. Kabbhi. Pèrèng bâbâli, pèrèng, pèrèng. Pertanyaan kedua, sè bisa ollè hadiah aèng, ollè hadiah kalender, ollè hadiah buwâ. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dâ' remma carana orèng, mon orèng ka'dinto terro mandhi pangocap enga' Habib Soleh Tanggul. Sapa sè bisa? Ya. Maju. Kala', kala'. Dinah, mon ta' endâ' burung. Satu, èbitong tello' ta' neggu' mik gagal. Dua, dua setengah, dua seperempat, 2 kilo 2 on, 2 kilo 4 on, 4 on 4 an. Sapa nyamana? Hadi. Bandi. Bâbâ apa ma' èghu'-tegghu'? Ah, dâ' iyâ. Èlang sinyal dâggi' mon tower èghu'-tegghu' lo. Apa jawabna, Di? Satu. Anu, Bib. Dua. Dua setengah. Bersolawat, Bib. Salah. Arè, arè, arè. Bân jhâu dâteng, Di. Ayo, ghântè, ghântè, ghântè. Ayo, mancèng, Cong, mancèng, Cong. Sapa nyamana? Muhammad Syahir. Apa jawabna? Yang pertama, ta'alluquhu binabiyyihi, memiliki hubungan yang erat dengan nabinya. Yang kedua, memiliki hubungan yang erat dengan dzurriyyahnya Nabi atau para guru. Yang terakhir, memiliki hubungan yang erat dengan orang tua. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè hadiah kalender. Ollè hadiah kalender. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâr barokah, dhâr manfaat. Dhâddhi orèng sè soleh, rejhekkèna barokah, omor barokah, sehat walafiat. Hani ini kuntum soleh, jali bali kulli khair. Dafi ali kulli syarr. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè surban. Coba panitia kala'aghi, anu, buwâ-buwâ. Ayo, selfie kita. Ayo. Yo. Ma' tadâ' sè mapan HP-na kana'. Malè, lè, Cong, lè, molè, Cong, lè, molè, Cong. Ya, ya, ya. Pertanyaan terakhir, sè bisa ollè surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka surbanna. Sebutkan. Bâdâ dua pertanyaan. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Sèttong. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi, nah. Pertanyaan terakhir bâdâ dua. Satu. Dimma tokang mic? Patè'èn kabbhi, anu, patè'èn dâri, patè'è kabbhi, sèttong bhâi nyala'aghi, sè ghâbây pertanyaan, yang lain matikan, kecilkan semua. Kecilkan semua. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyala'aghi sèttong, kan masih nyala. Pertanyaanna bâdâ dua. Satu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè pertama adalah, apa istimewana orèng mon semma' bi' ulama bân sapa sè adhâbu? Sebelum soal selesai, dilarang mengangkat tangan. Allahumma shalli. Sè nomer dua. Sè nomer dua, pertanyaanna bâdâ dua. Tong, siapa sih anak sè celaka? Dua, sapa nyama bân julukanna Abu Lahab? Sapa sè bisa? Ya. Terus, hah? Terus salah, terus salah, terus salah, terus salah, terus salah. Terus salah èman surbanna, terus salah èman surbanna, terus salah èman. Cek, satu lagi. Sapa nyamana? Asma dan ghulâ Misbahul Anwar, Bib. Bâh, kakè, Bâ. Èngghi. Apa jawabna, Bâ? Jawaban sè pertama, Bâ, ka'dinto. Sandhâlla orèng jhâ' tèdhâ', Bâ. Panèka dhâri bhunga ollè surban panèka, Bib. Oh, iyâ. Panèka orèng. Èngghi, sè Apa jawabna pertama, Bâ? Apa istimewana semma' bi' kèyaè? Ka'dinto anukil dhâri dhâbuna Habib Abdurrahman. Habib sapa? Habib Abdul Qadir. Eh, salah. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Habib sapa? Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Apa, Jan? Bâdâ tello' keistimewaan manabi orèng semma' sareng ghuru. Sè partama, keistimewaanna ka'dinto onèng jhâlân akhèrat. Dua. Ghâmpang ollè hidayah. Tello'. Tindak tandhu'en panèka penuh dengan rahmat. Ya, terus yang kedua, sapa nyamana Abu Lahab? Asma Abu Lahab ka'dinto. Satu. Abu Uzza. Hah? Abu Uzza bapa'an Utbah. Sè, èngghi, Abu Uzza nyamana ana'na Utbah. Namanya siapa? Abu Uzza. Salah. Bo, ma' sala, Bib? Ma' sala, engko' kiyaèna ma' sala, jân. Abu Uzza, Bib. Engko' kiyaèna. Ya Allah, Abdul Uzza, Bib. Abdul Uzza. Ya Allah. Saiful Ihsan, Bib. Apa? Abdul Uzza. Ya Allah, Abdul Uzza. Abdul Uzza. Bâ ghellâ' ma' ngotot, Bang. Èngghi, jhâ' sangko' addhina loppa, Bib. Oh, iya. Abul Uzza. Salah. Sapa nyamana? Abdul Uzza. Sapa? Abdul Uzza. Julukannya? Abu Lahab. Satu. Bâ, èngghi Abdul Uzza. Julukanna Abu Lahab, Bu. Ghântè, sabâ' mèka. Salah. Ayo binè'an tadâ'. Sorban. Binè' tadâ'. Coba, coba. Utang. Kalaghi semangka itu. Semangka. Nah. Ayo, bân ngala' mik dissa'. Engko' dâri ghellâ' terros semangka rè. Ma' bâdâ kèya bân. Fuh. Talangkong. Asma julukanna Abu Utbah. Bân sapa nyamana? Sofyan. Oh, bân, ya. Oke. Apa jawabna? Abu Utbah. Nyamana Abu Lahab. Abu Utbah. Julukanna Abu Utbah. Namanya? Abdul Uzza. Sekali lagi ètanya bi' engko'. Oke. Nyamana sapa? Abdhina Sufyan. Bânnè ma' tanya bâ'en ko'. Abu Lahab. Abdul Uzza. Sapa? Abdul Uzza. Abdul Uzza. Uzza. Julukannya? Abu Utbah. Hah? Abu Utbah. Abu Utbah. Abu? Utbah. Ya, betul. Apa istimewanya semma' bi' kiyaè? Ghâmpang ollè hidayah. Lah, ègertak malè loppa. Mon ègertak bingung. Apa istimewa semma' bi' kiyaè? Ghâmpang ollè hidayah. Ghâmpang ollè hidayah, nomor dua. Ghâmpang ollè rahmat. Nomor tello'. Lah! Ghâmpang ollè hidayah, ghâmpang ollè rahmat. Lah! Gugup. Satu. Ghâmpang ollè hidayah, ghâmpang ollè rahmat. Dua. Ghâmpang Dua setengah. Ollè maso' ka akhèrat. Apa? Ghâmpang maso' ka akhèrat. Matè rowa. Salah. Sapa yang bisa? Binè' tadâ', binè'. Sobung. Sè rèng kakè ka ngalakak malolo. Sapa angka' tanang, angka' tanang. Arè, arè, coba, arè, arè, arè. Bâ'na dâ' remma. Jakèt la cè' ghântheng. Kala, anu, kala kagertak rowa. Sapa nyamana? Ahmadi. Hah? Ahmadi. Bandi. Thank you. Apa istimewana orèng mon semma' ka kiyaè? Ghâmpang ollè Sinyal hidayah. Jhâ' ghu'-tegghu' di. Apa istimewa orèng mon semma' bi' kiyaè? Sè partama, ghâmpang ollè hidayah, sè nomer dua, ghâmpang ollè rahmat, sè nomer tello' èngghi ka'dinto. Lah! Ghâmpang ollè jhâlân akhèrat. Apa? Ghâmpang ollè jhâlân akhèrat. Iya, ghâmpang onèng, apa, bâri' jhâlân ka akhèrat. Terus? Abu Lahab nyama aslina ka'dinto Abdul Uzza. Nama julukanna èngghi ka'dinto Abu Utbah. Terus, siapa anak yang celaka? Lah! Abu Lahab. Hah? Abu Lahab. Salah! Ghântè! Coba, coba binè', coba binè'. Iya, iya, kodhung coklat. Iya, iya. Bâ'na angka' tanang apa ngejjit, yu? Ayo, maju, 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 maju. Maju. Èbitong tello', ta' maju, gagal. Satu. Dua. Dua setengah. Jhâ' rèng kadhâng rèng-orèng rè bisa jhâ' ajâwâb, kan pas ègerta' rowa. Jhâ' rèng mon ta' ègerta' ollè dhâri ghellâ'. Sapa nyamana? Novianti. Bâbâ'ân, Ti. Apa jâwâbna, Ti? Napa? Pertanyaan sè kamma, Bib? Sè kamma saos. Ah, bâ'ân, Ti. Ti, apa istimewana orèng mon semma' bi' kiyaè, Ti? Yang pertama. Oh, mon binè' bânnya' sè moto, kana'. Cè' leburrâ, na'-kana'. Apa jâwâbna? Ada tiga, Bib. Yang Satu. pertama, mudah untuk memperoleh hidayah. Kemudian, yang kedua, mudah untuk mendapatkan rahmat. Kemudian yang ketiga, mudah untuk mendapatkan jalan yang baik menuju akhirat. Ya, terus, sè adhâbu sapa? Habib Abdul Qadir Assegaf. Ya, terus, sè nomor dua, siapa namanya Abu Lahab? Nama aslinya itu Abdul Uzza. Kemudian nama julukannya itu Abu Utbah. Terus, siapa anak sè paling palang celaka? Anak yang paling celaka itu adalah anak ketika orang tuanya sudah meninggal, anak tersebut belum sempat untuk meminta maaf kepada orang tuanya. Sè, sè, tenang, tenang, tenang. Dâremma, dâremma, dâremma. Sapa anak sè celaka? Anak celaka panèka anak sè belum sempat minta sapora, minta ridho dâ' ka kedua orèng seppona, setelah kedua orèng seppona ka'dinto ampon adhingghâl omor. Dâremma, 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 dâremma. Dâremma, dâremma, dâremma. Jadi anak yang Apa? Anak yang celaka itu adalah anak yang belum sempat berbakti, belum sempat meminta maaf, belum sempat meminta ridho dari kedua orang tuanya, bahkan ketika orang tuanya itu sudah meninggal. Seperti itu, Habib. Ya, betul. Tepuk tangan. Ter barokah, na', Bing. Ter barokah, Bing. Rejekkèna barokah, omor barokah, tekka hajat, selamat dunya akhirat, sehat walafiat. Hadine kutun saleh, buwâ-buwâ, kala'aghi buwâ. Rejekkèna barokah. Na', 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 na'. Rejekkèna barokah, omor barokah, tekka hajat, selamat dunya akhirat, sehat walafiat. Hadine kutun saleh, jalib li kulli khair, dafi' li kulli syarr. Hadirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Hei, bah. Apa? Apa, Bing? Sarong, Bu. Mantar kerong, sarong kakè. Apa? Sorban. Arèya. Èbâghi, yâ. Ma' bâghi dhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ dhâddhi rèng binè' sè soleha, rejekkèna barokah, omorra barokah, sehat walafiat. Allahumma shalli ala Muhammad. Pèrèng, bâbâ. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Dhuli molè la, dimma apa? Èdingngaghi, ter barokah, ter manfaat. Bu, sebelum ètotop doa, ka'dinto bâdâ para habaib. Èdingngaghi, Bu, sebelum ètotop doa, Pak, saporana. Abdhina samangkèn ka'dinto parappa'na abângon pondhuk neng compo', pangecoran pondhuk binè'. Èdingngaghi, sè terro abhânto pembangunan pondhuk abdhina lèbât ngobângè kalender. Abdhina abhâkta kalender. Nah, anèka arghâna 25.000. Fotona para habaib bâdâ pètto'. Empèyan mellè 25.000, anèka ampon termasuk nyombhâng. Anèka arghâ 25 ngodâ, karna fotona para habaib jâ-rajâ, ketthok bherri' pigora, sabâ' compo'na sampèyan. Lah, ka'dinto, apa nyamana, arghâna 25.000, sè terro ngobângè, ngèrèng, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, malar moghâ èghântè, rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Doa èpasra'aghi sareng abdhina dâ' ka para habaib. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin, bil qabul wa tamami kulli su'ul wa ma'mulin. Wa ila hadratir Rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، تغفر به الذنوب، وتصلح به القلوب، وتنطلق به العصوب، وتلين به الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن المنسوب. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.